Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Winarsi. Saya dari Prodi Keperawatan. Di sini saya akan melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif. Tahap yang pertama adalah mencuci tangan. Mengecek program terapi. Assalamualaikum Ibu. Ibu, sebelumnya boleh lihat bilang tangannya. Umi Rohmawati, 20 tahun, dia baru 6. Benar? Baik Ibu, identitasnya sudah sesuai. Ibu, sebelumnya di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif. Tujuannya untuk meringankan batuk pada Ibu. Prosedurnya nanti saya akan membimbing Ibu untuk melakukan batuk efektif. Mungkin hanya memerlukan waktu 5-10 menit. Apakah Ibu setuju? Setuju. Baik Ibu, jika Ibu setuju, izinkan saya untuk menyiapkan alat dan bahannya terlebih dahulu. Sebelum kita melakukan tindakan, lebih baik kita mengucap bismillah terlebih dahulu ya Ibu, agar dilancarkan dalam melakukan tindakan. Bismillahirrahmanirrahim. Menutup privasi. Baik Ibu, Ibu lebih nyaman dalam posisi duduk atau berbaring? Berbaring. Baik Ibu, saya akan memasang telak pada bagian dada Ibu. Maaf ya Ibu. Kemudian Ibu bisa menekuk kedua kaki Ibu. Ibu tekuk dan rasakan relaksasi pada otot bagian perut Ibu. Kemudian Ibu bisa menekuk tangan sebelah kanan Ibu pada dada Ibu dan tangan sebelah kiri Ibu pada perut Ibu. Kemudian Ibu bisa menarik nafas dan rasakan kenaikan otot pada perut Ibu. Hembuskan melalui mulut, hembuskan, dan rasakan turunnya otot pada perut Ibu. Sekali lagi ya Ibu, tarik nafas, hembuskan. Baik Ibu, kemudian di sini saya akan mengajarkan Ibu batuk efektif. Yang pertama adalah Ibu bisa menarik nafas, hembuskan. Sekali lagi Ibu tarik nafas, hembuskan. Dan kemudian Ibu bisa menarik nafas, tarik nafas, dan batukkan sekencang yang Ibu bisa. Batukkan Ibu. Selanjutnya Ibu bisa menarik nafas kembali ya Ibu. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Baik Ibu, tindakan kita telah selesai. Apakah Ibu sudah merasa lebih baik dari sebelumnya? Sudah. Jika begitu, lebih baik kita mengucap alhamdulillah terlebih dahulu. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya tinggal terlebih dahulu ya Ibu. Jika Ibu membutuhkan saya, Ibu bisa memanggil saya. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mencuci tangan setelah melakukan tindakan. Mencatat program terapi.